Nciye mu buro bucika urwavu, nciye mu mahondo acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire, tuyagire rero, tuyagire, tuyagire rero. Harabaye umwana w'umwigeme bamutuma kuvoma, bamuhereza ikarabo aragenda, bamugenda bamwihanikirije bati niwashikayo uze kuvoma unyaruke, hanyuma niwikorera wikorera udugagize ntuze gusamara, ukaza kumva umuntu ikintu kiguhamagaye ntuze gukebuka, kubera uriya mwongo urimwo ibisigo ushobora kugira ingaruka mbi. Umwana w'umukobwa afata ikarabo arabandanya no ku mugezi, ashitseyo aradaha amazi arikorera arabandanya inzira igana muhira. Ageze haruguru y'umwonga yumva ijwi inyuma yiwe riririmba rivuga riti kuvoma ubingagiza ayo mazi ya bungenge, kuvoma ukwakwanya ayo mazi ya bungenge, kebukura butwo ruhunga yigira kirahungahunga, kebukura butwo nyabana yigira kirahunga we. Wa mukobwa agatangara akavuga ati uwo muntu ariko aririmbira inyuma yanje wewe ninde? Mugabo nk'uko bari babimubwiye muhira, arabandanya ntiyahindukira, ahubwo abandanya adugagiza cane. Ca kintu naco kiguma inyuma yiwe, kiguma kimuherekeje. Asubiye ageze ruguru arasubira yumva ryajwi kandi ritereza mu gahogo rivuga riti kuvoma ubingagiza ayo mazi ya bungenge, kuvoma ukwakwanya ayo mazi ya bungenge, kebukura butwo ruhunga yigira kirahungahunga, kebukura butwo nyabana yigira kirahunga we. Atangura kumva ikinya cinshi kimusukira, mugabo akavuga ati ibi ni bimwe muhira bari bambwiye, atasi mpindukira, ahubwo reka nyaragase nyaragase, kumbure ni bihava bingirira ingaruka mbi, ariko hamwe nonyaruka nkashikira imihana kumbure baraza kuntabara. Arabandanya arirukanga arirukanga, ariko ca kintu kiguma kimusatira inyuma yiwe, kimusatira inyuma yiwe, kiramuherekeza gushika kure gose. Atamaje muhira, amaze kugera hepfo y'urugo yumva ryajwi kandi yari yibaza yuko coba casubiye inyuma, asubira yumva ryajwi rivuga kwa kundi riti kuvoma ubingagiza ayo mazi ya bungenge, kuvoma ukwakwanya ayo mazi ya bungenge, kebukura butwo ruhunga yigira kirahungahunga, kebukura butwo nyabana yigira kirahunga we. Buno bikimeze uko, umukobwa yumva inguvu zose ziramucikanye, yumva no gutambuka ntibigikunda, ariyumvira ati mbega yemwe ndabigenze gute? Aca ahagarara aho nyene avuga ati aha ni munsi y'urugo, iyo bija hose ntaco nza kuba. Akirindiriye ariko arijijanya imitima avuga ati mbega yemwe biza kugenda gute kino kintu aho cambereye inyuma. Arasubira aza yumva kandi irindi jwi rya ca kintu nyene rigira kwa kundi nyene, kuvoma ubingagiza ayo mazi ya bungenge, kuvoma ukwakwanya ayo mazi ya bungenge, kebukura butwo ruhunga yigira kirahungahunga, kebukura butwo nyabana yigira kirahunga we. Wa mukobwa akavuga ati iyo bija hose ubu ngeze hafi yo muhira, icomba ko cose baraza kuntabara. Aratambuka rimwe kabiri gatatu, ati reka mpindukire ndabe ico kintu kivuze kiguma kimvugira inyuma ivyo bintu. Aciyumvira guhindukira, agize ngo ahindukire gato, wa rya karawe yari yikoreye rimwo y'amazi. Rica rimuca inyuma yiwe, rirakoroka, rirameneka, rirajanjagurika. Umukobwa areraguza hirya no hino, arabura n'ico kintu cariko kiramuririmbira. Hanyuma aca ataha muhira ajonjogoye. Sije no hahera, hohera uwo mukobwa atubahirije ivyo bamubwiye. Kumbura iyo aza kuvyubahiriza, urabona yaraza ashitse muhira ntiyari kugira ico kibazo. Ariko ubu murabona ko yahavuye abura amazi, abura n'ikarabo, ndetse aza gutaha yifumbereje. Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahondo acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Inshuti bagenzi mudukurikirana muri kino kiganiro, inyigisho twokura muri kino gitito niyihe? Inyigisho twokuramwo ni uko umwanya uwo ari wo wose dufise abantu badukurira, ni uko twoza turumviriza ivyo batubwira. Uno mukobwa murabona ko bwagiye kumukubira ku munota wa nyuma, kandi yarashitse kumbure, kandi yarazi neza ko bamubwiye, baramwihanikiriza bati: "Ibi bintu ntuze ku ikintu uza kumva giteye amakenga, uraza kubandanya, ntuze guhindukira." Kumbure iyo ataza guhindukira, aya mazi yari kuyashikana agakiza nuno mu bindi. Mugabo murabona ko ku munota wa nyuma, murabona ko vyahavuye bimugora. Mu Kirundi barakunda kuvuga ngo ingero y'umwana ipfa mu magodoka. Murabona yarashitse, ariko acaja kuvuga ibintu, araza kwihagarara kati: "Kumbure ntaco nkibaye, reka ndabe ibintu biriko biraba." Ariko murabonye ko ibi vyaciye bimushikira vyahavuye biba ibitanezereye. Tubashimire kuba mudukurikiranye muri kino kiganiro. Tubahe isango mu kindi kiganiro kizokurikira. Mugira aho muba mwubahwe, naho ubutaha. Murakoze.